رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Массо а марша догӀийла. Вай тахана болуш болу къовсам, цхьа уггар цхьа къовсамаш, цхьа уггар сийлахь болуш болу къовсам бу вай тахана берг. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела сийлахь долуш долу къамел, Къуръан, и хьан нийса доьжуш, дика хьан доьжуш хьовсуш гулделла ду вай. Ткъа АллахӀ Дала Къуръан, и хьан-хьанна а луш дац, Къуръан дешар хьан-хьанна а луш дац, хьан-хьанна а Ӏамийш дац Дала. И Къуръан деша хьуна хаахь, хьуна хаа ду хьо АллахӀ Дала дика динчарах вуйла. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна аьлла хууш ду и къематдийнахь Къуръан, и доьшуш берш кхана къематдийнахь дона, даржанашкахь са богӀур бу аьлла кхара. ТӀаккха и Къуръан кхана къематдийнахь ша доьшуш хилларг АллахӀ Деле воьхуш, шафаӀат дан воьхуш, я АллахӀ, кхунах къинхетам бехьа, даржехь са а ваккха, ша дуьнен тӀехь волчу хенахь хӀара доьшуш, кхуьнца къахьоьгуш, лелаш волу Деле رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شروط، فيك السنا، فيك الضياء رمضان. Сурат чохь доьшуш болчарах, кхузигахь шу ма аллара, волноваться ца деш, хьан паргӀат доьшуш хьегна ду хьал. Вайн ма хаьара, доккха урокехь аш чул а гӀийла доьшуш хилла, делахь хӀокхахь цо дика дешар бахьана долуш, цо первый меттиг яьккхина доккху дамаза. Хьалха меттиг яьккхинчунна 10000 сом дара. ТӀаккха вайша лакхарчарах шолгӀа меттиг яьккхинарг КӀедигов Абу. أولك رحمة، وفي وسطك مغفرة، وفي آخرك عتق من النار. رمضان يا خير الشهور. ТӀаккха и уггар лакхара балл баьккхинарг тахана йолуш конкурсехь вуьшта ткъа цхьа шайчарна юкъахь Исраилова Амина. ТӀаккха ша жима елахь а Аминас дика дийшира, тӀаккха дика ша дешира, тӀаккха гуш ю. Иза Исраилов Мухьаммад. Исраилов Мухьаммад, тӀаккха шолгӀа меттиг яьккхинчунна вай 5000 сом ю аьлла гуш, тӀаккха массо а. يا خير الشهور.